මේ තමයි රශ්මි ඉලෙක්ට්‍රෝ අපි ගාව තියෙන තොම්සන් ප්‍රොඩක්ට්. මේ තියෙන්නේ මොටරයිස් ATS 3 phase single phase දෙකම ගන්න පුළුවන් අපෙන්. මේ තියෙන සොලනොයිඩ් ටයිප් ATS මේ මොඩල් එකේ Wi-Fi model එකක් තියෙනවා, PV model එක තියෙනවා, ජෙනරේටර් මොඩල් එක තියෙනවා. මේ තියෙන්නේ පුංචිම පුංචි ATS එකක්. මේකේ PV model එක තමයි මේ තියෙන්නේ. මේකේ අපි ගාව ජෙනරේටර් මොඩල් එකක් තියෙනවා. මේ තියෙන්නේ PV isolator 4 pole, 2 pole fuse holder, 3 phase phase selector, 3 phase voltage protector, single phase voltage protector, multifunction voltage protector, Wi-Fi multifunction voltage protector, energy meter, SPD, DC SPD, manual changeover 4 pole ampere 63 80 තියෙනවා අපි ගාව. 2 pole ampere 63 80 තියෙනවා. 2 pole fuse holder, single pole fuse holder, LED model එක, without LED model එක, 1000 volt DC MCB ampere 23 ඉඳලා 63 වෙනකන් අපි ගාව තියෙනවා. 600 volt DC MCB 63 ඉඳලා ඇම්පියර් 125 වෙනකන් තියෙනවා. Ampere 63, ampere 80, ampere 100, ampere 125 අපි ගාව තියෙනවා.